Seniajani on Tallinna Tehnikaülikoolis olnud oluliselt rohkem akadeemilisi matuseid kui akadeemilisi pulmi. Akadeemilise matuse all ma pean silmas seda, kui üliõpilane eksmatrikuleeritakse enne, kui ta jõuab lõppu diplomini. Akadeemilise pulma all ma pean silmas seda, kui üliõpilane jõuab edukalt nominaalajaga lõppu diplomini. Tallinna Tehnikaülikooli nominaalajaga lõpetamine oli veel 5 aastat tagasi kõigest 38%. Eelmisel aastal jõudsime me 50%-ni, mis tähendab, et matuseid ja pulmi oli võrdselt. Tehnikaülikool tahab enam. Tehnikaülikool tahab, et meil oleks rohkem akadeemilisi pulmi kui matuseid. Meie arengukava ambitsioon on saavutada nominaalajaga lõpetamiseks 60% hiljemalt aastaks 2025. Esimesel aastal, aastal 2021, võin kinnitada, et oleme õigel teel. Sellel aastal oli meil pulmi juba rohkem kui matuseid. Kuidas saavutada seda, et meil oleks pulmi rohkem kui matuseid? See on väga lihtne. Õppejõududel tuleb olla motiveeriv, inspireeriv, innovaatiline ja üliõpilaste jaoks olla alati kättesaadav. Kuidas ülikool saab aidata selleks, et selliseid õppejõudusid tekiks meil järjest rohkem? Juba sellel sügisel käivitab ülikool didaktikakeskused. Didaktikakeskused pakuvad abi kõikidele õppejõududele, kes ise soovivad saada motiveerivateks, inspireerivateks, innovaatilisteks ja kasutada moodsaid õppevahendeid. Et tunnustada pühendunult õppetööga tegelevaid akadeemilisi töötajaid, on Tallinna Tehnikaülikool muutnud oma karjäärikorraldust. Juba sellel sügisel saab Tallinna Tehnikaülikool enda ridadesse esimesed õppeaja kaasprofessorid. Et kaasprofessorid on inimesed, kes tegelevad ja armastavad õppetööd, kes juhendavad nii kvaliteedis kui kvantiteedis, kes on teada ja tuntud ja aktiivsed nii majast siseselt kui ka majast väljaspool ja teada tuntud ka oma valdkonnas erialaliitude poolt. Õppeprorektori kõige tähtsam tööülesanne on see, et kõik need noored, 18-aastased ja vanemad, kes õpivad Tallinna Tehnikaülikoolis, et nende elu parimad aastad oleksid just need, mil nad õpivad Tallinna Tehnikaülikoolis.